Angin kencang menerjang Kabupaten Jember, Jawa Timur pada Jumat sore hingga malam. BPBD mencatat 50 pohon tumbang, 4 sekolah rusak, serta 17 rumah warga terdampak di Kecamatan Wuluhan, Kencong, dan Gumukmas. Sekolah yang rusak yakni SDN Kesilir O1, serta SDN Tanjung Rejo O4, O5, dan O6, terutama pada bagian atap. Selain itu, 15 gudang tembakau roboh akibat terjangan angin, bahkan ada yang menimpa rumah warga. Di Desa Paseban Kencong, 1 warga juga dilaporkan terluka akibat tertimpa genteng setelah pohon tumbang. Tim BPBD kini masih melakukan penanganan dan mengimbau warga tetap waspada terhadap cuaca ekstrim.